Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ студием щылажьэр Тевэжыкъуэ Ларисэщ. Сочэ къалэ щыщӏидзащ Международный инвестицэ форум. Абы хэтыну гукъыдэж ящӏащ къэрал тӏощӏрэ бгъум, апхуэдэуи Австрием, Нигерием, Куржым, Италием, Китайм. Къищынэмыщӏауэ, правительствэ лӏыкӏуэхэр къикӏащ Польшэм, Беларусым, Армением, Японием. Сочэ форумым ар инвестпроектхэм я жармыкӏэу жыпӏэ хъунущ. Блэкӏа илъэсым щӏыналъэхэм сом миллиард тхущӏым щӏигъу и уасэ зэгурыӏуэныгъэу ищӏрэ тӏурэ зэращӏылӏащ. ӏэщӏагъэлӏхэм къызэрыхагъэщымкӏэ, мыгъэрейми а бжыгъэр ягъэмэщӏэнукъым. Къэбэрдей-Балъкъэрым абы щегъэлъагъуэ зыгъэпсэхупӏэ ӏэнатӏэхэмрэ мэкъумэш хозяйствэм и зыужьыныгъэмрэ хуэгъэза проектхэр. Кавказ Ищхъэрэ федерал округым и щӏыналъэхэм Сочи къалэ щагъэлъэгъуэнущ сом триллионищ и уасэ проектхэр. Ахэр хуэунэтӏащ мэкъумэш хозяйствэм, зыгъэпсэхупӏэхэм, агропромышленнэ ӏэнатӏэхэм. А унэтӏыныгъэхэращ Кавказ Ищхъэрэм ит республикэхэм нобэ нэхъыщхьэу гулъытэ зыхуащӏыр. Къэбэрдей-Балъкъэрым инвестицэ зэхуэсым къыщыхилъхьащ проект ину тӏу. Япэр дуней псом щыцӏэрыӏуэ курорт ди республикэм щыухуэнырщ. Абы ипкъ иткӏэ илъэс пщыкӏутхум къриубыдэу лэжьапӏэ ӏэнатӏэщӏэу 1300 къыщызэрагъэпэщынущ. Илъэсым ди щӏыналъэм къакӏуэ зыгъэпсэхуакӏуэхэм я бжыгъэр мелуаным нагъэблэгъэнущ. Етӏуанэ проектыр тещӏыхьащ псынщӏэу къэкӏ жыг хадэхэр гъэтӏысыным. Абы зэрыхуагъэфащэмкӏэ, миллиард тӏощӏрэ тхурэ текӏуэдэнущ. Проектым мылъку къыхалъхьэн ипэ къихуэу Къэбэрдей-Балъкъэрым минитӏрэ и гъэм къыщыщӏэдзауэ щыхасащ апхуэдэ жыг лӏэужьыгъуэу гектар минитӏым щӏигъу. Абыкӏэ Урысей псом япэ увыпӏэр щытӏыгъщ. Иджыри къыздэсым а унэтӏыныгъэм мылъкуу миллиардищ къыхалъхьащ. Абы щыщу мелуан щиблрэ ищӏыр къэрал дэӏэпыкъуныгъэщ. Абыкӏэ банк щӏыхуэхэм техуэ процентхэр япшынащ, жыг хадэщӏэхэм я лъабжьэ ягъэтӏылъащ. Илъэс куэдкӏэ къэкӏ жыгхэми ирикӏэлъоплъ. Къищынэмыщӏауэ, пхъэщхьэмыщхьэ, хадэхэкӏ хъумапӏэхэр яухуащ. 1900 гъэм ирихьэлӏэу Къэбэрдей-Балъкъэрым иджырей технологием тету жыг хадэу гектар 700 щыхасэну къалэну зыхуагъэувыжащ. Дыгъуасэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Парламентым бжьыхьэ сессием япэ зэӏущӏэ иригъэкӏуэкӏащ, абы щытепсэлъыхьащ ӏуэхугъуэу тӏощӏым. Депутатхэм ягъэнэӏуащ ӏуащхьэмахуэ районым и администрацэм и унафэщӏыр къыхэзыхыну комиссиер. Иджыпсту а къалэныр зыгъэзащӏэм и пӏалъэр фокӏадэм и япэ махуэхэм иухащ. Къыкӏэлъыкӏуэ упщӏэр Къэбэрдей-Балъкъэрым къыбгъэдэкӏыу Федерацэмкӏэ Советым хэтыну хэхынращ. Абы теухуауэ Зыуэ щыт Урысей фракцэм парламентым и комитетхэм языхэзым и унафэщӏ Иуан Фатимэ и кандидатурэ къагъэлъэгъуам псори арэзы техъуащ. Иужькӏэ депутатхэр хэплъащ пенсэ кӏуа цӏыхур псэун папщӏэ нэхъ мащӏэ дыдэу зыхуейм теухуа унафэм. 1970 гъэм ар сом 2752 хъунущ. 1970 гъэм и республикэ бюджетыр зэрагъэзэщӏам теухуауэ къэпсэлъащ финансхэмкӏэ министр Кӏэрэф Мурат. Щӏэупщӏащ курыт еджапӏэ щӏэсхэм тхылъхэр пщӏэншэу етыным теухуауэ. Мы гъэм апхуэдэу тхылъхэр зратынур щытыкӏэ гугъу ит унагъуэхэм щапӏхэращ, жиӏащ Кӏэрэф Мурат. Егъэджэныгъэмкӏэ министерствэр ди гъусэу а ӏуэхур зэрызэфӏэтхыным догупсыс, дыщӏигъужащ министрым. Абы теухуауэ дэфтэр зэхагъэувэнущ, къэблагъэ илъэсым республикэ бюджетым тхылъ къызэращэхуну мылъкур къыщагъэлъэгъуэну я мурадщ. Урысей щӏыхьым и хадэ проектым ипкъ иткӏэ ди республикэм щагъэуващ фэеплъ мывэу тӏу. Ипэкӏэ Тыгын-Экли Высоцкий Владимир и фэеплъ щагъэуващ, дыгъуасэ Тэрч къалэ урысей поэзием и классик Лермонтов Михаил и фэеплъ къыщызэӏуахащ. Тэрч къэкӏуащ проектым и унафэщӏ Сердюков Михаил. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Урысей щӏыхьым и хадэ проектым ипкъ иткӏэ къэрал псом щагъэуващ урысей щэнхабзэм и зыужьыныгъэм хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏа цӏыхухэм я фэеплъ мывэхэр. Тэрчдэсхэм я дежкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэу къызобж нобэ я Тэрч къалэм щагъэува памятникыр, Лермонтовым и памятникыр зэрыщагъэувам пщӏэшхуэ мыхьэнэшхуэ иӏэу къысщохъу. Сытым щхьэ жыпӏэу щытмэ, Лермонтов и произведениехэм ди Кавказым теухуауэ хэт. Хэтщ усэ ӏэджи, абы хэтщ Терек теухуауэ, Терекыпсым теухуауэ. Жыпӏэ хъунущ Лермонтов тэрчдэсхэм я гъунэгъуу, я благъэу, абы и тхахэм теухуауэ. Тэрч щыӏэщ цӏыхубэ артист Лермонтов и усэхэр фӏыуэ зылъагъу Лановой Василий. Ипэкӏи Къэбэрдей-Балъкъэрым куэдрэ къэкӏуа артистыр ди щӏыналъэм и дахагъым, лъэпкъ хабзэм, къафэхэм дехьэх. Дыгъуасэ Абхъаз зауэм хэкӏуэдахэм я унагъуэхэр Сыхъум зыгъэпсэхуакӏуэ ежьащ. Абхъазым и цӏэкӏэ щыӏэ утыкум деж щрагъэжьащ цӏыху тхущӏ. Ди щӏалэхэм зэрахьа лӏыгъэр а республикэм зэхащӏащ икӏи хабзэ хъуауэ гъэ къэс а щӏыналъэр къезыгъэлахэм я унагъуэхэр ирагъэблагъэ. Гупыр зыгъэпсэхуакӏуэ зэрыщыӏэну махуипщӏым абыхэм я узыншагъэр ирагъэфӏэкӏуэнущ. Къищынэмыщӏауэ, мы гъэм Абхъазым и щӏыналъэр Куржым хуит къызэрыщащӏыжрэ илъэс 90 ирокъу. Абы теухуауэ ирагъэкӏуэкӏыну ӏуэхугъуэхэми ди республикэм щыщ гупыр хэтынущ. Абы ди гур хуэпабгъэу сэ, абы дызэрыкӏуэну ди гум илъу, ди узыншагъэ даже къыхэхъуэу пӏэрэ жытӏэу ар дытщытщ. Абы дыкӏуа нэужь, ахэр тлъэгъуа нэужь, уи сабийм и псэр щӏитам укӏуэну ар ауэ сытми фӏыӏым. Ди гури щабэ мэхъу, ди гури нэхъыфӏ мэхъу, ди сабийхэри Ахуэдэу я псэр ятауэ, езыхэри ахуэдизу нэхъуеиншэу къытхущыту, ӏэджэ уасэщ ар. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Куржы-Абхъаз зауэм хэтащ ди лъэпкъэгъуу минрэ щитхум щӏигъу, абы щыщу хыщӏым къагъэзэжакъым. Зауэ нэужьым Абхъаз Республикэм мамырыгъэ щызэтеувэжащ, къэщӏэрэщӏэжащ. Икӏи къуэш республикэм ди щӏалэхэм зэрахьа лӏыхъужьыгъэр ящыгъупщакъым. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм. Нышэдибэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и муслъымэнхэр хьэжыщӏ ежьащ. Цӏыху плӏыщӏрэ хырэ автобускӏэ Магас нэс кӏуэнурэ адэкӏэ кхъухьлъатэм итӏысхьэнущ. Гупым я пашэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым ис муслъымэнхэм я дин ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏым и къуэдзэ Мисиров Хъызыр. Ахэр гъуэгу трагъэуващ хъыбарегъащӏэ ӏэнатӏэхэмкӏэ министерствэм и лӏыкӏуэхэм, апхуэдэуи дин ӏуэхущӏапӏэм и лэжьакӏуэхэм. Мы гъэм Къэбэрдей-Балъкъэрым икӏыу хьэжыщӏ макӏуэ цӏыхуищэрэ плӏыщӏрэ щырэ. Етӏуанэ гупыр цӏыху бгъущӏрэ блыр фокӏадэм и 93-м йожьэ. Псори зэхэту Урысей Федерацэм икӏыу абы еблэгъэнущ муслъымэну 10 000 щӏигъу. Республикэм и муслъымэнхэр гупитӏу гуэшауэ макӏуэ. Ипэр Сауд Хьэрыпым нэс кхъухьлъатэкӏэ, етӏуанэр Иорданым лъэтэнурэ адэкӏэ автобус итӏысхьэнущ. Мыхэм мурад дахэ ящӏащ, Аллаху Тэхьэлам къалэну ди пщэ кърилъхьа зы ӏуэхугъуэ ягъэзэщӏэну гухэлъ ящӏри, нобэ апхуэдэ мурадкӏэ ежьауэращ. Абы и фӏыгъуэ, и псапэ дэтхэнэ зыми езыхэм екӏыну, мы Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏыналъэм къытхурахьэну. Ар фӏыгъуэшхуэщ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэ уиувэу ӏибадэт хуэблэжьыныр, Бегъымбар лъапӏэм къригъэкӏуэкӏа хабзэхэр абдей къыщебгъэкӏуэкӏыу. Дэри дахуолъаӏуэр нобэ зэредгъажьэм ещхьу узыншэу хьэжыр здащӏыну щӏыналъэхэм нэсу, я къалэнхэр ягъэзащӏэу узыншэу нобэ дэ къытхуекӏуэлӏэжыну зэредгъажьэм ещхьу. Къэбэрдей-Балъкъэрым ис муслъымэнхэм я дин ӏуэхущӏапӏэм къызэрыщыхагъэщымкӏэ, ипэхэм республикэ гъунэгъухэри ди деж икӏыурэ хьэжыщӏ кӏуэуэ щытамэ, мы гъэм ди деж икӏыу Мэчэ-Мэдинэм кӏуэр республикэм щыпсэухэращ. Хьэжыщӏым муслъымэнхэр тхьэмахуищкӏэ щыӏэнущ, иужькӏэ къурмэн махуэшхуэм ирихьэлӏэу къэкӏуэжынущ. Ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фхуэтщӏынщ, узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм пшэр техьэ-текӏщ, хуабэр градус пщыкӏуийм щынэсынущ, ӏуащхьэмахуэ лъапэ 1 градус хуабэу щыщыӏэнущ. Тырныауз къалэм хуабэр градусихым щынэсынущ, Бахъсэн, Шэджэм Нарткъалэ хуабэр градус пщыкӏубгъу щыхъунущ. Прохладнэ, Май куейхэми градус 90 нэс хуабэу щыщыӏэнущ. Тэрч, Лэскэн районхэм хуабэр градус пщыкӏубгъум щынэблэгъэнущ. Къэщкъэтау жылагъуэм пшэр техьэ-текӏщ, хуабэр градус пщыкӏутхум щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм щыуэфӏщ, хуабэу градус 90 щыщыӏэнущ.